Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè we Saint Ambrose ò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Kv́mnøt tvrà taq shvre tiq pè í yà ngì we Saint Ambrose nø AD 340 nøng Germany móngdàn Trier myuq taq gvl yà ngà. Àng nø angpè shì bǿì mèpvng Roma taq mònggv̀n paqzí cv̄nshì yà ngì nø Milan myuqò øpshú du tiq pè gø í yà ngì. Àng nø AD 373 nøng høqshaq mvnoq mvkv́m we tiq pè í nø móng zø̀ngcèrì taqkèní dvká mò dø tiqdvchá shvngø̀mré shølshú í we svra do vyā svng kv́mshì yà ngì. Wemèpvng kèní Saint Ambrose nø àng vdá we pø̀ zaqshøp rì shvngbe svng dvshá mvré vsvng rì kaq dvbvngshì we mvtaq àngó góngnøt mvcø̀n shvngbe gø zíshì we høqshaq dvzaqshì yà ngì. Àngó lvpat yv̀nggùng nø nøttǿng nøtdøng we tiq gǿ ku vl yà ngì we svng gø shá lúnshìe. Àngó lvpat rvtø̀ rì mvlúngka svng gvray mòngkà cv̄nshì we dvbùshv̀ng bv̀nlì wa we taq dvzaqshì yà ngì. Saint Ambrose í shvngøt dvtúò we dvbùshv̀ng mòngkà rì rvt Saint Augustine svng gø vlíng vpo dvzv́r lún yà ngà wa nø mvshǿrrì taq yv́ng lúnshìe. Saint Ambrose taqkèní mvniq rvmè taq vl we shvngø̀mré rìò shø̀ chø̀mrì svng na mò nø tungrung vsvng rì nvng dvshá mvhoq vsvng rì kaq tubum dvbvngshì yà ngì. Àng shø̀n yà ngì we taq shvngø̀mré rì taq la jà gv̀msùng rì vl we í nìnø dvshá mvhoq vsvng rì kaq dvbvngshì rà we í nø vshøp nø nv́nglv́m dvpvt mø̀í wa nø dvkvm yà ngà. Saint Ambrose nø gvray bv̀nlì taq vpnúngshìlv́m dvpvt chø̀myo vjǿng rì svng dvká mò nø shvrà dvgǿò we rvt móng zø̀ngcèrì taqkèní yalòng nø vsvng dvcì cèrì vzìng we dang vgám we íe wa nø mvrà shvriò we taq gø vsvng dvcì yúm nø dvt dvzv́r we nø svmaré rì mø̀í mvjàn rvtnø wa bǿn dvzv́r we íe wa nø vtàn yà ngà. Àng nø vsvk 57 nøng taq lvpat bé yà ngì we í nø àngó shagóngshì vnàng svng móng døngtáng vshøl dø waò nø Milan myuq taq vl we noqngø̀m tø̀ngnø taq kǿm yà ngà we svng shá lúnshìe. Shvngbe kaq svng oqà.